Jangan ditarik, jangan ditarik. Putusin ya, putusin. Udah. Udah. Oh, pindah lagi. Iya, dia mengacak-ngacak. Kadang talang, kalau udah ngacak-ngacak. Kasih tempat. Gede ini. Masih dengan Pak Hence. Sedikit kendala tadi, termehek-mehek dia. Ayo, sirkus. Udang siapa tuh? Wih, sirkus Betawi. Pesta Lemadang. Benar-benar. Oh, saya kan nyamperin tuh.
Lumayan, lumayan bro. Jangan kasih lemah bro. Main celi. Udang ya. Aduh, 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 aduh. Dengan Pak Henjeli. Jangan kasih tendang, langsung tarik. Lah, gulung, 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 gulung. Mantap. Ah, mocel. Enggak. Mantap jiwa. Kucing Anggora ini mah. Mantap tadi bang. Mantap. Mau diangkat. Sobek. Dasnya punggungnya. Wah, cantik lagi ya. Ada temannya tuh. Ngintil ya, mau ngintil. Tuh temennya tuh. Kamu cantik. Bisa sobek tuh bokongnya. Iya. Buset, sobek. Sobek. Kena gancu. Tuh temannya tuh. Itu om jadi itu om yang naik baju merah. Diri. Sini. Sini. Oke. Mantap. Double strike. Tambah lagi ya. Double strike. Dapat gelak juga. Double strike teman-teman. Sini. Liga warung Ipul. Trek geser sini, Dek. Iku ada temennya tuh. Deketin.
One boy. Mahi-mahi. Wih. Uish. Itu punya gig kau eh. Jadi merosot terus. Iya. Mahi-mahi. Oh. Wah. Ya, copot. Balik. Aduh sayang. Rendam video ini ada menarik dah. Rendam dia ini. Panggil semua. Sini. Ini temen gua juga tuh lembek tuh. Keringetnya udah kemana-mana tuh. Nah, dari udah, sini udah itu disiapin di atas. Tuh udah disiapin tuh. Lemas-lemas.
Dia udang habis ini. Yang duluan. Habis ini pegang udang aja nggak kuat ya. Gemetaran, Mbak. Wan, berapa menit, Wan? 10 lah. Kecak deh. Benar. Iya. Rusak nih. Mau kok begitu kan? Hitung lagi ukuran kurang lebih kan. Hitung ukuran. Ya, kesini lagi dia. Satu rombongan lagi. Ini mau Pak Sahen lah, yang Ayo kita tahan gitu ya. tahan dulu, geser. Turun. Oh, ada. Oke, mantap jiwa. Mantap bro, mantap. Ih, cakep. Terbang dia, bro.
Masih kuat. Sudah 5 menit ini, bro. Ini bekongnya ya Sen. Yang penting dia nggak ngeloncat aja. Tadi pacak ngomong gimana lama. Udah. Mau lagi kayak ngir rekor Bener. Pak. 10 menit. Oh, dia baru berapa? Baru 5. Bikin makan apa? Oh banyak ikan kecil-kecil ya bawahnya. Makanan dia itu ya. Oke, Pak Beki Bo. Halo, capek bro. Mau gantian lagi? Capek bro. Larian mas. Ya. Jawa. Lari. Melengkung. Pisang lagi. Ini. Oh. Bro. Belum kelihat loh. Iya, mari Pak. Dia aja putar-putar. Joran. Itu aja. Bawa apa atas tuh? Nah, aku mau ulur dulu. Ayo bro, tarik lagi bro. Pegel-pegel lalu. Habis makan pegel-pegel lalu. Pegel, Bro. Sudah strike semua ya? Udah semua. Udah narik. Wih, masih balas. Ada temannya di bawah. Ya, kemari lagi dikerjain. Kerjain ikan, Bro. Ini udah capek ini, Bro. Udah dekat mau pura-pura anteng dia. Ya, kesono lagi. Hati-hati loh. Ini yang klimaksnya ini. Santai, Bro. Masih dikejar. Ayo. Mantap. Mahi-mahi naik lagi. Strike lagi, Bro. Kita strike lagi dan bersama dengan Sandi. Lagi pesta Ramadan ini, Bro. Luar biasa Ramadannya. Ganas-ganas. Kita pindah tempat dulu, Bro. Biar enak recordnya, Bro. Ini dengan KM Ruby 5 dengan Kapten Jamil. Nah, ini gitu. Lagi pesta Ramadan Ramadang, Tambati, Ayu, dengan ABK siapa, Pak? Ipai, Ipai, siapa lagi? Samon, Samon sama Saman, Saman. Ya. Dapatnya Lukman. oh Lukman. Ya. Cepetan aja nggak ganti namanya. Ini Ramadannya lagi galak ini, Bang.
Mantap ini kita pesta Ramadan nih. Kalau bahasa kerennya mahi-mahi ya. Itu tuh. Ya copot, ngocel-ngocel belum rezeki bro. Udah dibilang makan dulu tadi bro. Nah, mana? Bersama dengan Bapak Sandi. Ya, mantap, tarik terus Pak. Jangan kasih kendor. Mancing apa Pak? Ini hehehe. Bersama si cantik lagi. Ayo jangan kasih sekendor. Randi, iya lompat lagi. Bapak Sandi, sini dong, senyum dong. Iya. Diam-diam baik. Yes.